oleh bahagian darinya juga. Fa inna jumu'al Islam minallahi ta'ala bimakanin, karena bahwasanya perkumpulan-perkumpulan nang isinya itu kegiatan keagamaan, pengajian atau maulitan atau perayaan hari-hari besar Islam, bami'ratan, jaka kita di sini adalah itu dari Allah itu memiliki kedudukan, martabat. Wa in taghayyaran nasu fasadu, sekalipun para jamaah-jamaah nang hadir di tempat situ sudah berubah, rusak sudah. Artinya, walaupun adab-adab menghadiri majlis-majlis kebaikan itu sudah menurun adab-adabnya, tapi tatap ada haja kebaikannya hadir di tempat-tempat kaya itu. Nah. Kaza sami'na min halil abdal, demikianlah kami dengar daripada keadaan-keadaan al-abdal. Ini satu kelompok daripada wali-wali Allah Ta'ala. Ada ngarannya abdal. Jadi apabila di situ diadakan acara-acara kegiatan keagamaan, majelis ilmu, majelis maulid, Isra Mi'raj, tablig lah, nang sifatnya nang agama, bujur-bujur ilmu agama tah nang dibicarakan di situ. Bujur-bujur acara-acara nang mendatangkan pahala tah. Kada rugi lah hadir di situ. Ada haja jar sidin faidahnya, manfaatnya. Sayang kita betinggal tuh sayang. Sebagaimana beliau mendengar dari wali-wali Allah Ta'ala nang pangkatnya itu abdal, annahum yahduruna jumu'al Islam, mereka itu menghadiri perkumpulan-perkumpulan Islam. Nah, aina makanat, di mana haja di situ diadakan perkumpulan-perkumpulan nang isinya kegiatan keagamaan, pengajian kah, bamaulitan kah, baburdahan kah, misalnya kita malam Jumat burdah misalnya, atau membaca dalail kah, atau zikiran kah, bubuhan nang urang-urang salih itu ikut hadir, walaupun inya kada urang kampung situ. Wa yasiruna minal ardi haitsu sya'u, dan mereka berjalan dari suatu bumi ke mana saja yang mereka inginkan. Wa annal arda lahum qadamun wahid, dan bahwasanya bumi ini kepada mereka wali-wali abdal tadi itu ibarat satu langkah aja sampai. Jadi di mana haja berada di atas bumi sini majelis-majelis kebaikan mesti dihadiri urang-urang nang soleh ini nih. Walaupun kita kada tahu siapa urangnya. Nah. Jadi apabila kita itu hadir di satu tempat, di situ ada orang saleh, kita dapat keberkahannya. Dapat keberkahannya. Karena Allah memandang orang itu, nah, karena ada itu orang baik, maka dipandang Tuhan dengan pandangan rahmat. Nah, wa fil akhbar annal arda tutwa lahum wa yunadawna bitahiyat wa yuthafuna bi anwa'il birri wal karamat. Di dalam khabar-khabar dari hadis kah misalnya, bahwasanya bumi ini dilipat untuk mereka dan mereka dipanggil dengan penghormatan dan diberi hadiah dengan bermacam-macam kebaikan dan kemuliaan. Fahani'an bima zafiru bihi. Maka alangkah bahagia dengan sesuatu yang mereka dapatkan dengannya. Wa ahsanallahu aza'a man ghafala 'anin nazar fi khalasi nafsihi. Semoga membaguskan Allah akan kesabaran orang yang lalai daripada memikirkan di dalam keselamatan dirinya. Wa a'ana taliba alladzi lam yasir ilal maqsud, dan semoga Allah menolong akan penuntut yang belum sampai kepada tujuan, ka amsalina, seperti kita-kita ini, jar sidin. Walaqad urida li fi sifati hali abyatun minasyi'ri. Sungguh didatangkan kepadaku pada sifat keadaanku beberapa bait daripada syair. Nya kan kisahnya samalam kaytu kalo. Artinya, di antara penghalang kita itu menuntut ilmu dan beribadah itu gara-gara kita tuh bakawan, begaul. Nah, lalu kayapa caranya supaya kita jangan taganggu beribadah? Maka kita disuruh bauzlah, menjauh daripada manusia. Bajauh sama sakali ya, kadakah diperinci? Nah, apabila kita itu artinya kadada istilahnya diperlukan urang jua, kita menjauh. Tapi sini nang bagusnya, nang bagusnya kita itu lamun di situ ada kegiatan keagamaan, pengajian, salawatan, zikir, atau tadarus Quran, umpati ha, hadiri ha. Nah, jangan betinggal di tempat-tempat kebaikan tuh, jangan betinggal. Umpatan kada lawas jua, paling kancang sajam. Nyatalah, mun dibawa guring bisa kada sampai sajam perasaan. Nih, yang guring saparapat jam. Tiga parapat jam aja lagi sisanya. Ada keberkahannya di sini, ada keberkahannya. Nah, pahala dapat, kada rugi, kada rugi. Akhirat untung. Nah. Wahia syiirnya nih lah. Zafira talibun, mendapatkan orang-orang yang menuntut. Wattasalal waslu wa fazal ahbabu bil ahbabi. Dan tersambung hubungan dan beruntunglah para pecinta dengan yang dicintainya. Wa baqina muzabzabina hayara, dan tertinggal kita terombang-ambing kebingungan, baina haddil wisali wal ijtinabi, antara batas tersembunyi, tersambung dan terjauhkan. Nartajil qurba bil ba'adi, kita mengharapkan dekat kepada Allah dengan perkara nang menjauhkan. Wa hadza nafsu halil muhali lil albabi. Inilah jiwa keadaan nang mustahil bagi orang-orang nang beakal. Fasqina minka syarbatan, maka tuangilah kami daripada engkau satu minuman, tuzhibul ghamma, yang menghilangkan kedukacitaan, wa tahdi ila tariqis sawabi, dan menunjuki kepada jalan yang benar. Ya tabibas saqam, wahai Tuhan nang mengobati sakit. Ya marhamal jarhi, wahai yang menutupi luka. Wa ya munqidhi min aswa ausab, wahai nang menyelamatkan daripada bencana. Lastu adri bima udawi siqami, aku kada tahu dengan apa aku mengobati sakitku. Au bimadza afuzu yaumal hisabi, atau dengan apa aku bisa beruntung di hari kiamat, hari hisab. Wal naqbidil an, hendaklah kita tahan sekarang ini, inanal banan atau janan, tali kendali. Nih, kalau banan tuh jari. Nah, anu keluar dari tima sidin sudah nah tulisanku sidin. Kalau janan kita tahan dulu hatiku nah. Jangan diungkai semua nang ada di hati. Wa narji' ilal maksud, kita kembali ke tujuan asal pandir, min sya'nil uzlah, daripada urusan uzlah ini teh. Uzlah. Faqad kharajna an syartil bab, kita sudah melenceng daripada pembicaraan. Fa in qila. Nah, kita kembali pulang kisah uzlah. Uzlah. Jadi kayak itu tadi, apabila acara kebaikan hadiri ha, turuni ha. Nah, ada aja kebaikannya, ada manfaatnya. Nah, ada manfaatnya. Fa in qila alaysa hadza qad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka jika dikata, bukankah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, rahbaniyatu ummati al-julusu fil masajid. Rahib-rahib umatku, artinya orang-orang ahli ibadah, itu duduknya di dalam masjid. Wa fihi zajrun anit tafarrud. Di dalam hadis ini larangan daripada menyendiri. Di masjid tuh kan banyak orang. Kayak kita nih nah, di musala, di langgar kan ini nah. Nah, orang-orang ahli ibadah tuh jadi duduknya di dalam masjid, di dalam langgar ini nah, orang-orang ahli ibadah. Berarti istilahnya kada disuruh Nabi itu menyaurangan. Disuruh bakumpul-kumpul. Fa'lam anna dzalika fi ghairi zaman fitnah kama dzakarna. Hadis Nabi ini ditujukan pada selain zaman fitnah. Silakan bakumpul-kumpul. Lamun di situ kadada tagawi kamungkaran, kamaksiatan, mun cagar jadi dusa, baik manyaurangan. Wa aidan fa innahu yajlisu fil masjid wa la yukhalitun nasa wa la yudakhiluhum. Dan juga maksudnya hadis di sini, duduk haja bajamaah di masjid, tapi jangan bakawan. Jangan, wala yudakhiluhum, jangan berbaur. Artinya kita duduk batatai haja jua, tapi kita fokus lawan gawian kita haja. Ya kaya pian ni nah duduk kalo nah tatatai-tatai. Amun kawan bapandir jangan dilawani. Ngaran guru tuh. Nah itu aja artinya tah. Nah itu jadi pinanya haja bakumpul pada masing-masing memperhatikan pelajaran, memperhatikan ilmu agama. Nah itu. Fayakunu bi syakhsi ma'ahum, maka urang itu awak memang berjamaah, Wa fil makna, tapi sebenarnya munfaridan, inya tuh menyendiri. Nah, itu. Jadi awak ini bakawan, tapi hati menyendiri. Artinya kelihatannya tuh kayak membaur, tapi sebenarnya inya tuh ada gawian khusus lawan inya. Jaka kita di majelis kini nah, kan rame nih takumpulan, dudukan, betatai, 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 dudukan. Tapi sama-sama talinga mendengarakan apa nang dibicarakan. Nah, mata menjenaki ka kitab nang bekitab. Nah, ya lah. Tangan menulis apa nang perlu ditulis. Nah, gitu ta. Jadi konsentrasi masing-masing. Nah, itu. Wa hadza huwal ma'niyu fil uzlah wa tafarrudi alladzi nahnu fi. Inilah nang dikehendaki pada masalah uzlah dan menyendiri ini yang kita menjelaskannya. Ha, jadi la tafarrudu bi syakhsi wal makan, bukan dikehendaki ini menyendiri dengan diri dan tempat. Bukan kita maulah tempat gasan manyaurangan di situ, kada. Kita kada kawa menyendiri, urang handak beribadat manyaurangan itu syaratnya alim dahulu inya. Ilmu nang fardu ain tu tauhid, fikih, tasawuf nya menguasai. Mun kita kada mampu lagi manyaurangan beribadat ta. Kada mampu lagi, malamun banar aja gerenya kana malamun atau taguring. Jadi amun di rumah kada tabaca burdah, dalail bisa kada tabaca, mun ada situ majelis pembacaan burdah, hadiri ha. Berkat kita takawan-kawan, takumpul, tapa, taumpat jua tabaca burdah. Mun manyaurangan di rumah kada tabaca. Yasin kah? Ada urang baaruhan maaruah misalnya, hadir kita, berkat kita saruan, tabaca Yasin, coba jaka di rumah, bakararaban Yasin. Bisa kada tabaca, karena hadir di acara urang tahlilan, membaca Yasin, maaruah atau mahaul, taumpat jua tabaca. Nah, jadi bagus bakumpul-kumpul tabaca Yasin. Belum puasa kaina di rumah kada tabaca Quran, turun tuntung tarawih, umpat tadarusan tabaca Quran, han berkat takawan kala. Berkat takawan nang baik, taumpat jua baik. Jadi urang baik itu pertama amal-amalnya amal nang baik, yang kedua kawan-kawannya kawan baik. Nah, itu tuh. Kayak itu jua urang jahat, urang jahat itu tingkah lakunya tingkah laku jahat, kemudian kawan-kawannya kawan-kawan nang jahat jua. Nah, lalu kita disuruh bauzlah, menjauh, bapilih, bakawan tuh bapilih. Lamun ini cagar membawa kepada kebaikan, kita kawani, kita dekati, kita akrabi. Lamun membawa kepada kemaksiatan, kita jauhi. Kita menjauhi urang jahat itu bukan karena kita baik dari inya, kada. Karena kita kada kuat iman. Ulun ulangi, ini kita kawan bapilih. Nah lah, kawan tuh nang dikawani itu membawa kepada kebaikan, urusan-urusan kebaikan, ilmu, ibadah, kaka itu nah. Nah, apalagi inya bisa menasihati kita, itu kita akrabi, kita kawani. Apabila ada kawan-kawan nang itu urusannya cagar kemaksiatan, kemungkaran, kita jauhi. Kita menjauhi itu bukan karena kita baik dari inya, kada. Karena kita ini iman kada kuat. Lamun kita ni iman kada kuat, bakawan lawan iman nang kada kuat, habis ai. Rusak badudua. Jakanya kita menjauhi, tahan lagi aja, jangan dibawa ke rumah sakit, ada peraturan kayak di rumah sakit. Nah, mun kita nang dewasa ini, silakan aja. Karena dianggap kekebalan tubuh kita, imun tubuh kita kuat. Nah, itulah iman aja buhannya. Situ, ingat itu di awalnya. Di situ kan ada kan bunyi lebih jago dangdut apa, menghibur. Di haram tahu. Nah, itu bapaidah. Asalnya jangan membaca burdah, burdahnya aja tuh kada baisi di rumah. Salawas takawan di situ, nukar burdah, bah, minta duit jar nukar burdah. Ah, jar kuitan, ada peningkatan anakku nah, batagih nukar burdah, padahal manjaga banar aja, kada lancarnya menjaga, ada peningkatan. Nah, itu berarti bagus ta? Bagus ngarannya kaitu. Kada nang asalnya mengikuti burdah, mah takawan ngitu hilang burdahnya, kada tahu lagi. Kada tahu baca lagi artinya. Asalnya baca Quran tuh kada bisa, lalu bisa. Nah, bagus ta? Bagus. Asalnya sumbahyang kada bisa, lalu bisa. Nah, itu maksudnya sidin. Jadi kita uzlah itu, kita bapilih tadi, bapilih apabila nang kaya itu tadi, bajauh kita. Fafham dzalika rahimakallah. Wa fihi yaqulu Ibrahim bin Adham rahimahullah, kun wahidan jami'iyan. Nah, ujar Ibrahim bin Adham rahimahullah, jadilah kamu itu sendirian tapi berkumpul. Begabung-gabung aja, bemasyarakat haja tapi hukum saurangan. Hatu ngalih itu, ngalih kadang tapangaruh tadi. Salawas bakawan, wiritan kada tabaca. Nah, banu kaitu. Nah, harusnya tuh walaupun bakawan kaya biasa haja, tapi wiritan tetap jalan, amaliyah tetap jalan, mutalaah tetap tagawi. Nah, itu tuh ngalih nang kaitu tuh lah. Wa min rabbika za unsin wa minan nasi wahsyian. Dari Tuhan jinak dan daripada manusia gelisah. Nah, itu tuh. Fa in qila fama taqulu fi madarisi ulama'il akhirah. Maka jika engkau dikata orang, apa pendapat pian madrasah-madrasah ulama akhirat, wa ribatati sufiyah, pondok-pondok sufi, saliki tariqil akhirah, nang menjalani jalan akhirat, wasukuni fiha, dan mendiami padanya. Banyak bahari itu ada spesial pondokan asrama di situ orang-orang beribadat. Kaya apa kita menyumpat di situ am? Fa'lam anna tilka tariqata al-musla, ketahuilah itu cara nang mulia fi hadza sya'ni, pada masalah ini, li'ammati ahlil ilmi wal ijtihad, bagi kebanyakan orang-orang penuntut ilmu dan orang-orang nang bermujahadah. Wa dzalika li'annaha jama'at al-ma'nayaini wal faidataini allataini ihdahuma al-uzlatu anin nas wat tafarrudu anhum bis-suhbah wal mukhalatah wal muzahamah fi umurihim. Yang demikian itu karena menghimpun dua makna dan dua faedah, yang salah satunya adalah mengasingkan diri dari manusia dan menyendiri dengan sahabat dan bergaul dan ikut serta pada segala perkara mereka. Itu uzlahnya ada di situ. Wasaniyah al-musyarakatu ma'hum, ikut serta bersama mereka, fi jam'ihim, pada kumpulan mereka, wa jama'atihim, dan jamaah mereka, wa taksiru sya'air Islam, dan memperbanyak syiar-syiar Islam, fatahsulu salamah allati hiya lil munfaridin wal khairul kasir allati huwa li ammatil muslimin. Maka hasillah keselamatan yang ia bagi orang-orang nang menyendiri dan kebaikan nang banyak nang ia bagi urang muslimin pada umumnya. Ma'a ma linnasi fihim minal qudwah, serta apa-apa bagi manusia pada mereka, pada ulama itu tadi, daripada mengambil teladan jadinya. Nah, wal barakah, dan keberkahan, wan nasihah, dan nasihat. Fasara sukunu fiha a'dala tariq, maka jadilah berdiam padanya itu jalan nang paling bagus. Wa ahsana halin, keadaan nang paling bagus. Wa aslama sabil, dan solusi nang paling selamat. Walihadza sya'ni aqama aksarul arifin bainan nas. Karena urusan inilah hakun haja badiam orang-orang nang kebanyakan orang-orang nang aulia, orang-orang wali, bainan nas, bermasyarakat, linaf'ihim li'ibadillah, agar mereka memberi manfaat kepada masyarakat banyak, fi babidin, pada bidang agama, wa qillati azahum, dan sedikit terganggunya mereka, wa musyahadatil khalqi li adam, dan supaya melihat oleh manusia akan bagi adab-adab mereka, wa husni rusumihim, dan bagusnya kebiasaan mereka, liyaqtadu bihim, agar mereka meneladani dengan orang-orang saleh tadi. Nah, jadi orang-orang saleh itu ada nang hakun turun ke masyarakat, ini sidin memberikan manfaat, memberikan contoh nang baik kepada masyarakat dengan tindakan sidin dan dengan nasihat sidin. Nah, ini jadi syukur banar tah apabila di masyarakat itu masih ada lagi urang-urang alim, urang-urang paibadat nang mau bamasyarakat, nang mau manasihati. Untung itu nikmat atau nikmat tak. Apabila masih ada di tengah-tengah kita itu ulama nang hakun meluangkan waktu memberi nasihat nang ikhlas lillahi ta'ala. Han. Tu penting nasihat, nasihat tu penting banar itu. Kuncinya agama tu nasihat itu. Kita ni kada kawa kita tu kakurangan nasihat tu kada kawa, karena hidup kita ni sudah di zaman nang banyak kajahilan. Kadang amal baik tah lah becampur kemaksiatan am, apalagi maksiat terdahulu sudah. Nah, jadi perlu ada panasihat-panasihat tu penting. Jadi apabila ada manusia nang siap memberi nasihat lawan kita, itu jangan dijauhi. Nah, biar nih nasihat tu kada nyaman pang didangar lawan talinga tah. Apalagi tahantup kalakuan kita tuh lah, kada nyaman pang, kada nyaman pang didangar. Tapi itu cagar menyamanakan kita di akhirat kena. Nah, itulah ulama-ulama itu tugasnya, memberi contoh nang baik, memberi teladan nang baik kepada masyarakatnya. Nang mau maasi jua pang, jangan ada nang memusuhi, mesti ada nang musuhi. Jakanya nang alim-alim ini bersembunyi aja di kamar, kada baungkai lagi. Nah, kasian am kita, urang awam kasian am. Fa inna lisanal hali afsahu min lisanil maqal. Karena bahwasanya tindakan itu lebih mengena daripada ucapan. Nah, orang lain ini mencontoh kita itu dengan tindakan sebelum mendengari nasihat. Lebih mengena itu tindakan. Kelakuan itu lebih mengena, lebih berkesan di hati itu kelakuan daripada ucapan. Nah, jadi orang-orang saleh itu mengedepankan, mengutamakan akhlak, akhlak, akhlak. Misalnya sidin apabila sumbahyang musti ka langgar, musti ka masigit, itu tuh contoh. Nah, itu contoh. Nah, jaka sidin bapandir pulang kada bisa bakaramput, tuh contoh. Nah, sidin ramah tamah pulang. Nah, itu contoh. Sidin bababari apa misalnya, nah itu contoh atau lisanul hal ngarannya, tindakan itu. Itu nang lebih berkesan tuh, itu nang banyak diingat-ingat lah, banyak diingat-ingat orang tuh. Orang tuh lebih banyak mengingat tindakan kita daripada mengingat ucapan kita, itu tuh. Manusia tuh lebih banyak mengingat tindakan kalakuan kita daripada mengingat ucapan. Kadang kita kan lain ucapan, tapi kalakuan-kalakuan tuh berkesan lawan kita. Nah. Kadang nang maulah kaciwa tuh kalakuan gitu jua. Nah, itu udah, iya, mun pandiran tuh bisa jua orang kada mendengar. Fasara dzalika ahsana tadbir, maka jadilah itu sebaik-baik cara fi amriddin, pada urusan agama, lil ilmi wal ibadah wa ahkama ra'yin, untuk urusan ilmu, ibadah, dan lebih bijak di dalam berpikir. Nah, jadi mengutamakan tingkah laku, akhlak, akhlak. Jadi orang-orang nang kaya ini jarang aja bapandir tak. Orang kalakuan orang itu nah. Jaka khususnya lawan orang rumahnya telah, khususnya kita ini lawan orang rumah kita tah. Harusnya kita menjadi teladan. Jaka sumbahyang tuh mesti pamulaan bangun aturan kita nih. Kita nang kepala keluarga nih. Sumbahyang jaka subuh tuh pamulaan bangun aturan kita, kita nang kepala rumah tangga nih nah. Nang mahuluakan manahajud tuh kita harusnya. Han, nang manasihati bini tuh kita, kada mun kita dinasihati bini. Nah, itu mah bagus aja pang bini manasihati, mun tabarung kita salah tuh. Cuma artinya kan nang mamimbing bini tuh kita sebagai suami, jangan tabalik anu bini nang mamimbing laki. Sadang abahnya ai jar ka pangajian. Hah, ya, ya, harusnya nang laki mambawai ta. Tapi biarlah saling tolong menolong. Kita contohakan sumbayang di awal waktu. Nah, kita contohakan di rumah tangga tuh baca Quran, kita contohakan baca dalail, istighfar, kita contohakan. Nah, jadi apalagi kakanakan-kakanakan tuh inya melihatnya, inya maniru itu lebih kuat daripada mendengar nasihat kakanakan tuh. Paniru ulung ya kakanakan tuh. Ya, ya. Kita tuh sumbahyang di hadapan inya. Nah, inya kan manuruti ta. Aduh, ini kakanakan umpat jua inya basumbahyang no. Sujudnya bilang tasungkam sama saya sujudnya babarang ai, saur handap pun sumbahyang, nya mat abahnya panyumbahyang. Karena mun abah mamanya pulang bakalahi ha di rumah situ, kucak-kucak anaknya tuh bapandir kucak-kucak gitu ah. Heeh, apalagi pandiran abahnya nih kotor karena bung, bang, nang disambatnya tah. Heeh, lah. Nah, anak nih umpat jua ta kana. Nah. Imbahnya saur katuk, abahnya turun ka tanah, nah, anaknya batilanjang tuh jadinya. Heeh. Heeh. Abah am maka itu jua janya. Abah am tuha nya, maka aja nang uma kaya itu lagi mambila nang uma. Jadi kita jadi contoh tanah, jadi contoh. Fa in qila fama halul muridi ma'al mujtahidin wal murtadin ayashabuhum am ya'taziluhum. Maka jika dikata, apa keadaan murid serta orang-orang nang berijtihad dan orang-orang nang riyadah, apakah mengawani lawan mereka atau menjauhi. Fa'lam annahum idza kanu sabitin ala rusumihim al-ula wa siratihim al-maurusah an salafihim fahum ajallu ikhwan fillah azza wa jalla wa ashabin wa awanin ala ibadatillah ta'ala. Ketahuilah, apabila mereka itu tetap di atas kebiasaan mereka nang bahari dan perjalanan mereka nang diwarisi daripada leluhur mereka, maka mereka itu nang paling besar saudara fillah dan sahabat dan pembantu. Nah, jangan dipisahi. Nah, ini urang nih lah, ada beisi urang, urang itu paibadah inya, takwa inya, panuntut ilmu, dikawani kah kada kah? Lamun ilmu nang dituntutnya bujur haja, ibadahnya itu pas haja, sidin kawani itu, kawani. Kita ni beibadat perlu pembantu, perlu pendukung. Nah, perlu pendukung. Bah, nang kaya acara majelis kini nah. Mesti ada nang maamparakan ambalnya, ada nang maandaki mijanya, ada nang manyiapakan tisu, maulah nih teh lawan susu, kada du pendukung kada tah, ada mangatikakan kipasnya, macam itu lah. Nah. Mun nang saraba saurangan, kada katanganan cagarnya. Kada katanganan samuaan, maampar ambal inya, mahidupi mic inya misalnya, mahidupi kamera, maulah banyu, mau kuncang kirap, kuncang kirap, kuncang kirapnya. Mesti ada saling bantu membantu di dalam kebaikan. Saling bantu membantu. Nah, itu bahari ta di Martapura bahari ta. Amunnya cagar pangajian misalnya Abuya, almarhum Abuya Guru Syukri itu nah, mun tuntung baisa, wah padanya tuh bubuhan murid-murid dina manggulung anih anu sajadah. Oh, diambil anu pulang nih ambal gasan pangajian, ada maangkatakan mija sidin kena, ada membawakan kitab sidin, oh, ada nang maanuakan mic-nya, han tolong manolong tuh. Kaya itu jadinya kan jar Nabi, kun aliman au muta'aliman au mustami'an au muhibban fala takun khamisan fatahlika. Jadilah kamu, kita tuh disuruh Nabi bacita-cita tuh nang paningginya dahulu. Jadilah kamu urang alim jar Nabi. Tuh paningginya urang alim tuh. Nah, lamun kada kawa au kun aliman au muta'aliman. Nah, jadi lamunnya jadi urang alim kada kawa, jadi urang nang manuntut ilmu bakitab. Nih, urang kaya di sakulahan, barataan bakitab. Nah, lamun bakitab kada kawa jua, mungkin matanya kada malihat atau mambaca ngalih jua sudah, sudah usia tuha sudah. Au mustami'an. Nah, mustami'an mandangari dengan sungguh-sungguh. Mustami'an tuh bukan sami'an. Kalau sami'an tuh asal mandangar haja. Kalau mustami'an tuh bakurinah. Nah, dalam ilmu saraf tuh ziyadatul bina tadullu ala ziyadatil makna. Pertambahan bentuk itu menunjukkan pertambahan makna. Kalau sami'an barang ai sambil nang kaya itu aja nah, nah taguring, taguring tuh sami'an. Ini mustami'an, mendengari dengan seksama, diperhatikan. Nah, kada kawa jua mustami'an au muhibban, mambantui barang, mambantu urang alimnya, mambantu nang balajar bakitabnya, atau mambantu urang nang mandangari tadi. Pintangan apa kita mambantu? Pokoknya ada ikut andil. Nah, itu ikut andil, ikut dengan hartanya kah, dengan tanaganya kah, dengan apanya yang kita bisa. Nah, lamunnya fala takun khamisan, jangan jar Nabi kada sama sekali jadi urang alim kada, mangaji umpat bakitab kada, umpat mandangar kada, mambantu kada. Jadi amun saraba kada tuh maapa ta? Mamusuhi. Mamusuhi lagi, bah urang muhibban tuh kan mencintai, iya membantu. Mun membantu kada, umpat badadangar kada, membawa kitabnya kada, jadi urang kada, jadi maapa? Jadi apanya? Jadi apanya? Nah, itu fatahlika jar Nabi binasa. Alhamdulillah kita nih kan nah. Alhamdulillah. Fala tasa'ka uzlatun wa tafar. Dan maka kada boleh engkau beruzlah dan menyendiri. Nya kada kawan kita. Kita nih lain kelasnya nang total menyendiri tuh jangan hakun. Kalau ada orang menyuruh pian, pian jar julak aja menyorang aja di tengah hutan kami ulah punduknya, jangan hakun. Maapa menyurangan? Baik ke pengajian ada menambah ilmu nah, walaupun sudah tahu jua pian tah, baik kada salahnya badadangar maulang-ulang, apalagi dasar kada tahu jua sama sekali, baik didangar. Fala tasa'ka, kada boleh engkau beruzlah dan menyendiri. Wa innama masaluhum masalu ma tasma'u min zuhadi Lubnan wa ghairihim. Hanya saja perumpamaan mereka itu seperti apa yang telah kamu dengar daripada orang-orang zuhud yang ada di Jabal Lubnan semalam, wa ghairihim. Anna minhum jama'atin yata'awanuna 'alal birri wat taqwa. Bahwasanya mereka itu jamaah nang saling bertolong-tolongan atas kebaikan dan menjauhi kemungkaran. Birri itu mengerja suruhan Tuhan. Kan wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, bertolong-tolonganlah atas bir. Bir itu mengerja suruhan Tuhan. Wat taqwa, taqwa itu menjauhi larangan. Jadi menjauhi larangan Tuhan itu betutulungan jua. Nah, betutulungan. Saya kira kemungkaran tuh menyingkir, nah betutulungan jua. Menasehati kah, mendoakan kah, menangati kah. Nah, itu tuh. Jangan didukung. Kemungkaran tuh jangan didukung. Kalau kebaikan, dukung. Nah, itu. Wa yatawasawna bil haq, dan saling berpesan dengan kebenaran. Was sabri, dan bersabar. Nah, mesti sabar. Wa amma idza tagayyaru an siratihim wa taraku rusumahum wa akhallu bi tariqatihim al maurusah an aslafihim as-salihin. Apabila mereka sudah berubah, fa hukmu hadzal mujtahid al murtadi ma'ahum ka hukmi ma'a sairin nas, yalzamu zawiyatahu wa yakuffu lisa. Lamun sudah masyarakatnya hancur, sudah rusak, sudah dibawai ke pengajian malah nang mambawai disarikinya, tapi kita belum sampai ke situ pang, alhamdulillah tah, ya, alhamdulillah tah. Apabila sudah nih umpama nih lah masyarakat nih dibawai ke pengajian kada hakun, malah dimusuhinya, diberi nasihat disarikinya, misalnya itulah. Apabila ada bang kena subuh, ada nang mamati ka kilometer, kami taganggu guring jar urang. Nah, ya ada tetap nang dibaca di kitab ini terjadi tuh, tapi naudzubillah min dzalik, naudzubillah min dzalik. Langgar masigit bakararaban, nah kada ada menyembahyanginya lagi misalnya tuh. Nah, naudzubillah min dzalik. Wa yusyarikum fi khairatihim wa yujanibahum fi sairi ahwalihim, dan jauhi pada seluruh keadaan mereka, wa afatihim, dan bahaya mereka, fayakunu fi uzlatin min ahli uzlah munfaridan anil munfaridin. Fa in qulta, fa in qulta, maka jika engkau berkata, ini masih uzlah lagi. Fa in ikhtara hadzal mujtahidu al murtadu ay yakhruja min bainihim ila makanin akhar li salahin yarahu fi nafsihi wa tajannubi afatin tadkhulu alaihim fi suhbatihim, fa'lam anna hadzal madarisa wa ribatat bi manzilati hisnin hasin yatahassanu bihal mujtahidun anil quta'i wasuraq. Nah, apabila masyarakatnya nih nah sudah kacau, hancur sudah, urusan kebaikan mundur-mundur, urusan kemungkaran maju, kakanakan-kakanakan tuh sakulahakan di punduk pasantren aja sudah. Di situ dilajari urang ilmu, dilajari urang baamal. Jadi benteng nang kuat itu punduk pesantren. Nah, pesantren tuh dilajari urang itu teh, mulai bangun guring kena digarak, dibawai sumbahyang bajamaah, dibawai bawirid di pesantren tah. Nah, alhamdulillah tadi masuk pesantren. Pesantrennya pulang nang bujur-bujur aja lah, Ahlussunnah wal Jamaah lah. Ini kan salah-salah pesantrennya, baya masuk, baya keluar, bamulitan bid'ah, jadinya batahlil bid'ah naraka. Nah, iya data rusak data. Mah orang kayak apa tuh berarti kai kam nang matian tuh ka naraka berataan. Nah, iya data itu salah tuh, jadi bapilih aja tah. Pesantren nang jelas aja tah. Kurikulumnya nang Ahlussunnah wal Jamaah aja tah. Wah, ini, wah, zamannya tuh lah. Masuk pesantren tuh mulai bangun guring sampai guring diatur urang. Jam saanu jar urang bangunan. Lasi bangunan. Oh, digandah di apa? Bangunan. Sembahyang tahajud, dibimbing. Sembahyang subuh, baca dalail, baca yasin, baca apa lagi, ratib, hizib mahizib, ratib wirdul latif, dibimbing. Kena belajaran jam saanu. Han, kena sampai jam anu makannya kena pulang nah diatur, mulai bangun guring sampai guring pulang. Nah, itu kaitu ai dan nang insya Allah atau nang tanyaman tah, tapi sambil jua pang diawasi anak nang sekolah ke pesantren, sambil diawasi jua karena diilangi, ditakuni. Nah, apa ti belajar apa ti nak, nah, apa pelajarannya, apa nasihat guru ti apa. Nah, itu aja yang ditakuni juanya. Jangan kaya ditimbai untuk ke pesantren kada ada dijanguki lagi. Dan inya sakulah itu pulang sampai bujur dapatnya hanyar dikawinakan. Nah, hanyar misalnya 3 bulan sakulah pesantren, ada nang handak dilakiakan, asranai jar baik. Balum tapi tahu lagi rukun mandi wajib kada hafal lagi misalnya nih. Hanyar paala-paala inya. Kasian pulang kasungsungan balaki. Kecuali lakinya alim malah. Laki malajari, amun talajari nah laki. Musia spesial ma anu aja. Wa annal kharija bi manzilati sahra. Apabila kaluar pada pondok tadi, itu kayak padang pasir, taduru fiha fursanu syayatin, di situ lalu lalang pasukan-pasukan syaitan nang bakuda, askaran-askaran, wih, ngeri jar sidin. Amun hidup di luar lingkungan pesantren itu ngeri, ngeri pergaulan ini nah. Pergaulan ini nah, biar sakulah pesantren gin masalah pergaulan taumpat camuh jua jadinya. Fataslubuhu, maka merampas ia akan dia, au tasta'siru, atau menawan akan dia. Fakaifa halu idza kharaja ila sahra wa tamakkana al adu minhu min kulli janibin ya'malu bihi ma yasha'u. Fa idzan laisa li hadzal dhaif illa luzumul hisin. Jadi nah, jadi benteng nang kuat tu dasar pesantren, pesantren benteng nang kuat tu. Bisa baca kitabnya, Quran lancar, bamaulitan bisa, baterbang bisa, menyair bisa, itu berkat sakulah-sakulah agama kalo tah. Wa amar rajulul qawiyul basir alladzi la yaghlibuhul a'da wastawa indahul hisnu wal sahra fala khaufa alaihi idza kharaja. Mun urang sudah kuat imannya, ini di mana kanya, di bemasyarakat kah, hidup dalam pesantren kah, kada masalah inya. Nah, itu tadi, jadi kita nih, julun kita jadi menghindari tempat-tempat nang kada baik, kakawanan-kakawanan nang kada baik, karena kita ini belum kuat iman, itu aja masalahnya. Mun iman kuat, insya Allah tuh kada apa-apa lagi. Tapi jangan jua pang kita bakawan ke situ tuh, cuma artinya tuh insya Allah tuh daya tahan tubuh, imunnya tuh kuat. Nah, jaka istilah orang kesehatan tuh kan. Mun seorang haja batukan, salismaan, bakawan buhan salismaan, mah angka sables aja di hidung lagi nah, lilihan hingus. Asalnya kayak itu aja, imbah sudah takawan buhan salismaan sebenarnya nah, nah, tajulur. Jadi sables di sini. Annal kauna fil hisni ahwatu ala kulli hal. Tapi sin berada dalam benteng itu lebih terjaga dalam setiap kondisi. Kan kita nih lah bisi anak buah kayak ini nah, menjagainya nih, menjagainya. Tapi jar guru, pokoknya akhir zaman ini banyak-banyak doa aja lagi, banyak-banyak doa kayak itu nah, banyak-banyak doa. Tengah malam tuh bangun banyak-banyak doa. Doa nih ianya tah lawan Tuhan kita. Illa yu'manu minal falatat, karena kada ada jaminan selamat daripada tergelincir nah ya lah, wal ittifaqat, dan ada tatamu lah ma'a qurana isu, serta kawan-kawan jahat nah itu. Wa idza kanal amru, inya yang kayaknya kayak itu, biar paribasanya nusia nih lah talatih sumbahyang, umpama sumbahyang tuh lah, mun kakawanan nang kada panyumbahyang lambat laun kana tapangaruh. Asanya apabila urang bang ka langgar, salawas takawan nang kada panyumbahyang, sumbahyang di rumah aja lagi, kada ka langgar lagi, han baturun sudah. Akhirnya kena, nah, manurun tak tanang haja ja kawan. Aku rancak ha kada sumbahyang kada apa-apa ha. Nah, ya dah dah ya tapangaruh. Wa idza kanal amru bihadzil masabah fal kaunu ma'a rijalillah wa sabru ala masyaqqati suhbah aula lil murtadi wa talabil khairi bi kulli. Nah, itu mencari kawan nang baik ni ngalih banar, ngalih banar. Wa allamani alil qawi al balghi mablagal istiqamah an taf'ad. Jadi urang tuh lah bamula handak taubat sudah. Manusia nih angkupin handak baik, insaf. Tapi saya tasalah umpati guru, harau nyanyuk jua. Aku jua kada lagi nakal, aku kada lagi ini, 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 aku handak ampih. Lalu misalnya nah bacari saurang guru, nah di media sosial kah, di YouTube, YouTube, dapat guru nang saraba nang bid'ah-bid'ah tadi, habis am tak. Han, jadi urang bataubat nih munnya kadada nang maarahakan tuh rusak pulang, tak rusak pulang, malah bebangat rusaknya. Ngeri banar pian zaman kita nih. Oh ya Allah, berimat anak buah di rumah tuh nang kayak apa keadaannya itu. Kawannya siapa, nang dilihatnya di HP itu apa, itu nah. Mun di pondok, pondoknya nang kada boleh ba-HP, sementara kada mengikuti HP itu, tapi nang bulik ka rumah kan inya amuk pulang HP di tangannya, ya baru pulang nang kuitan. Wa alla mani'a lil qawi al balighi mablagal istiqamah an tafarrud minhum. Fa'lam hadzihil jumlah wa ta'ammalha taghnam taslam insyaallah ta'ala. Jadi perhatikan, ini penting di sini. Ikam salamat untung insyaallah ta'ala. Han, jadi kita walhasil kesimpulannya lah. Jadi kita itu kawan lingkungan bapilih ya, jangan salah, jangan sampai tapilih kawan, tapilih lingkungan, itu mempengaruhi lawan keimanan kita. Nah, bahaya kita, ngalih banar. Tapi mudah-mudahan Allah memberi kita keselamatan dunia dan akhirat. Mudahan Tuhan menetapkan kita dalam istiqamah, mati dalam syahadah. Allah jadikan keluarga kita, kakawanan kita, jiran tetangga kita, muslim muslimat, dijauhkan Tuhan daripada segala pergaulan yang kada baik, daripada orang-orang yang baniat nang kada baik, daripada apa, sesuatu yang merugikan dunia akhirat, Allah jauhkan. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Nah, oh, ini bisa tahlil. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul